Genesis chapter 6. Ge batho ba thomile go ikala le lefase ka moka mme barwedi ba belegwa, dibopiwa tše dingwe tša legodimo tša bona gore basetsana bao ke ba botse. Ka fao tša itšeela basadi bao di ba kganyogago. Ke moo morena a itšego, nka se dumelele batho gore ba phelele sa ruri, ke ba fete. Go tloga bjale, ba ka sehle ba phela go feta mengwaga ye 120. Mehleng yeo, e šita le ka morago ga fao, go be go le ditšhitšhiripa lefaseng tšeo di hlolegilego ge dibopiwa tša legodimo di robala le barwedi ba batho. Ke bona bagale ba bagolo le banna ba go tuma ba bagologolo. Ge morena a bona gore batho ke ba babe kudu, le gore ka mehla megopolo ya bona ke mebe kudu, o ile a nyama ga a kile a ba dira mme a ba bea lefaseng. O ile a tlala boitsholo moo a ilego a ba a re, ke tla tloša batho ka moka ba ke ba dirilego, ka tloša le diphoofolo le digagabi le dinonyana, ka gore ke nyama ge ke di dirile. Fela morena a thabišwa ke Noa. Tše ke ditaba tša Noa. O be a na le barwa ba bararo, e lego Seme le Hamo le Jafeta. Noa o be a sena diphošo, mme e le motho a nnoši yo a lokilego gare ga batho ba mehleng yeo. O be a phela a kopantše le Modimo. Mola yo mongwe le yo mongwe e le yo mobe pele ga Modimo, mme polayano e phatlaletše mo gohle. Modimo a lebelela lefase mme a bona e le le lebe, ka gobane batho ka moka ba be ba phela bophelo bo bobe. Ke moo Modimo a rilego go Noa, ke ikemišeditše go fediša batho ka moka. Ke tlilo ba fediša ka moka ka gobane lefase le tletše mediro ya bona e mebe. Ipetlele leselawatle ka dikota tše di tiilego, o dire diphaphuši ka go lona, o le manege ka moti ka ntle le ka gare. Botelele bja lona e be dimetara tše 138, bophara e be dimetara tše 23, mme bogodimo e be dimetara tše 14. O direle leselawatle tlhaka, gomme o šadiše lešoba la disentimetara tše 46, kgathe ga tlhaka le mahlakore. O le dire mabato a mararo, mme ka lehlakoreng o tsenye le mati. Ke tlilo romela lefu la lefaseng go fediša se sengwe le se sengwe se se phelago. Se sengwe le se sengwe lefaseng se tla hwa. Eupša nna ke tla dira kgwerano le wena. O tsene ka leselawatleng le mosadi wa gago le barwa ba gago le basadi ba bona. Ka leselawatleng o tla tsena le tona le tshadi ya mohuta o mongwe le o mongwe wa dinonyana le wa diphoofolo le wa digagabi gore di tle di phele. O tšee le dijo tša mehuta ka moka tša lena le tša tšona. Noa a dira tšohle tše morena a mo laetšego tšona.